Bagaimana hukum khitan bagi anak idiot? Hukum khitan bagi anak nyang idiot. Idiot nyan peue? Hana normal. Meunyoe basa gata pungo, kon, kucing. Hana muphom lôn basa Indonesia, basa Aceh soe na jeuet. Nyan sang hana geubeda teuntang khitan teutap wajéb, cuma dalam tata peulaksanaan ibadat, meunyoe hana bisa taajarkan, hana geutu'oh peubuet, ka kheueh pre, mudah-mudahan asoe syeuruga ban saboh. Demikian.